Bugün sizlere Belfax ırkı arıların son durumlarını göstermek için açıyoruz kovanlarımızı. Aşağı yukarı 40 yıldır arıcılık yapıyoruz. Toplumumuzda genel bir konu var. Arı tehlikelidir. Herhalde herkes bahçesinde bu tip bir arı olmasını ister. Bu arıyı ırkıyla ilgili, arılarla ilgili merakınız varsa yorumlar bölümünde bana sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum.